Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti e piki kondee taki bigin fu fodewooko 9 dei fu december dan a oli prijs opo na den pompu oli fu lai a wagi. A gasolini komoto fu a prijs pe a be de subi go na 17 SRD anga 90 cent, 17 SRD anga 90 cent a kowan liter. A diesel fika na pe a be de, 17 SRD 95 cent. Na so Granlanti e piki taki ibiwan mun Granlanti abi fu poti 36 miliyun fu yeepi pai fu a oli fu a oli no subi go moo tapu. Na so Granlanti e meke muiti na a se de. Granlanti e piki taki bigin fu 9 dei fu december oli opo prijs na den pompu. Granlanti fu Saanan regering bekrachtig, dati wani taki den naki amba naki stampu na a tripartiet akkoord di regering nanga vakbeweging anga bedrijfsleven sete a ini tripartiet overleg. Dati na akkoord di den be poti a na sikiifi neen a den dei di pasa anda fu seeka a ekonomi fu Saanan na tapu di den wooko di pasa de. Dan a ini regeringsvergadering dan regering naki amba na tapu a pisitoli yaso fu a akkoord ya sa wooko go doo. Akkoord yaso, a tripartiet akkoord, na wan cluster fu minister, dati wani taki wantu minister di de a ini wan komisi na den o luku sani fi en. A wooko makandii anga a implementatie unit fu a herstelplan. Na so Granlanti e piki kondee. A ini den ten di de a u fesi e kon yaso hesibiten, da Saanan o bigin fu exporteer manyan gwe baka na doose kondee na a se fu Europa. Fanafu a yali 2015, vanuit Nickerie na a se fu Nickerie, da den be exporteer en gwe na taa kondee, ma na 2019 dan Europa be tapu a pisitoli ya fu di den be e fende carambola fruitvlieg, dati na wan sowtu feefee den be e fende a ini den manyan fu Saanan. Ma a de so taki sani seeka na a pisi de baka pe hesibiten baka, dan Saanan sa sende manyan gwe baka na doose kondee. Dati wani taki paandi yu manyan bon fi yu sa sende manyan gwe na doose kondee. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.